Tuzan lei hi bantukin mino caan hmannak caan ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah a si bik ah Pathian min ka thangṭhat i biakinn thiang ka panh khomi zumtu le nau nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Cathiang kan kan rel ṭi hna lai. Hika ah Timote kuatkhatnak dal li caang 12nak chawhhlang i kan rak rel cangmi te kha ka vun nolh ṭhan lai. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuchun tuzan lei caan hi mino caan hman caan a si i kan saduhthah ning in cun tam nawn te zong khi hla hna remh kho si tiah Pathian sin cun thla kan cam len. Sihmanhsehlaw ṭhahnem ngai kan tlung kho ko i kan hawile zong hi kan thinlung tein kan hlam hna, kan siaherh ngaingai i hmailei zongah hi bantukin caan hman khawh kha kan rak i zuam lai. Kan tlamtlin lonak kha Khrihfabu nu le pa u le nau zong nih kan va thiam u, kan ngaithiam u ti zong kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Tuchun ah a tlangtar in vun chim ka duhmi cu kum zabu 21 chungah mino a kan zuamcawhtu thil hna ti hi ka thinlung ah a um ngaimi a si. I a ngan nawnpi tlang cu ka vun tar i zeidang kan chim khawh lo hmanh zongah a tlangtar tal khi cu i ṭinpi kho si ti khi ka thinlung ah saduh ka thahmi te a si. Ziah mah mu hi na tar ti zong khi nan ti kho men. Sihmanhsehlaw a kan zuamcawhtu thil tampi a um lai nain kannih cu Khrihfami kan si ruangah Khrihfami nih zeitindah hi vialte hi zeitindah kan lehrulh hna lai, respond kan tuah lai ti te kha tuzing caan te vun chim ka duhmi a si. I vawlei hi kan theih dih i hika cu internet a ṭha, online a ṭha tuk i thawngpang zeizong vialte kha kan hngalh khawh dih. Fawi tein kan kut cungah a phan dih. I vawlei zong a lum tuk cang. Cun a phunzakip ah i thah i nawnnak phunzakip khi a chuak i a fawinak pakhat kan chim si ahcun Zika zawtnak cu Brazil ram ah a chuakmi a keuhmi a si nain Brazil i a cangmi cu zeihmanh kan i sai lo tiah ti khawh a si ti lo. Korea hna phan an ti. Kawlram hna phan sehlaw fikfa a tam ning le kan i ven khawh lai lo ning khi i kan i pehtlai lo, kan i sai lo ti kha zeihmanh in chim khawh a si ti lo i a kan zuamcawhtu thil vialte hi zeitindah nihin ni caan ah zumtu nang le kei nih, mino nang le kei nih zeitindah hi thil pawl hi kan tuah hna lai ti kha vun chim ka duh. A bik in Kawlram ah zuamcawhnak phun zakip kan ton lengmang na tein fak ngaingai in kan tong ṭhan. Cucu Laimi kan si ruangah Vice President te Pathian nih a kan siter i hi ruangah tampi zuamcawhnak a um i a lei in a nai ah Khrihfa chungkhar hna Buddhist an lut ti kha online ah rak rel cio kha a si. I kha minu i a pa kha cawbuk buang ah ummi an si, keimah ka umnak sang ah ummi an si. Cutikah ka thinlung ah zuamcawhnak phunzakip a ra i zeitindah hi hna chungkhar zeitindah ka tuah lai timi khi khua ka ruat i hi Baibal cacang timhtuahnak ka ngeih lio ah khan kha thawng kha kanmah sang biaruahnak ka thlah i ceilak kha bia-alnak kha a um. Sermon ka tuah kho ti lo, ka chia i khua ka ruat, thla ka cam. I chungkhat nih khin ziah hi bantuk thil a cangmi hi nang nih hitin na rak thlah ti kha si. I hika mi nute nih a cangmi kha a ramkip a ummi nih cawbuk minung hna nih kan i sai lo, kan i pehtlai lo tiah ti khawh a si lo. Cucaah hiti ka sia a herh tuk i Rianṭuantu pakhat sinak dirhmun zong in ka sia a herh i hi ruangah hin hi bia te ka rak ṭial. hi aw te hi hi video te hi ka rak thlahnak a si ti zong kha ka ṭial. Ka chim duhmi cu zuamcawhnak kan vawlei ah hin tampi a ra i nini caan ah mino hna nih cu vialte cu zeitindah kan tuah lai ti kha cuzing caan ah ruat ṭhan hna usih ti ka duh. A leiphun in Timote nunnak in thazaang la hna usih ti ka duh. Timote cu kan theih ciami a si natein kan nolh ṭhan a si ahcun zumtu ṭha a si. Na kum a no ruangah ahohmanh in zawmtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holh rel, na tuahsernak in, na thiannak in, zumhnak na ngeihnak in mi dang sinah tahchunh awk tlak va si tuah ti kha Paul nih ca a kuatmi a si. Timote cu mi zeidah a si ti kha kan zoh a si ahcun Timote a pa cu Greek mi a si, Jentail mi a si. A nu hi Judah mi a si, a fawinak kan chim a si ahcun Israel mi a si. Efesa khua ah Efesa Khrihfabu ah Khrihfa upa a ṭuanmi a si. I Timote kuatkhatnak a ngan pali a hme paruk ah Khrihfa upa a si, dekhon pakhat a si ti kha hika kan hmuhmi a si. Mi zei bantuk chungkhar in dah a rami a si kan ti si ahcun Baibal nih hin a pa, a pu kong khi a ṭial lo. A pi lei zumhnak a ṭhawnnak kong lawngte kha Timote na rel si ahcun hmuh khawh a si. A pi hi zumhnak ah a ṭhawng ngaingaimi Lois timi a si i a nu hi Eunice ti a si i an pi a pi a nu a nu lei a pi lei ah hin zumhnak a ṭhawng ngaimi chungkhar an si ti kha hika ah hin Baibal Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Hi Efesa Khrihfabu Efesa khua ah Khrihfa upa a ṭuanmi a si. Zeiruang dah hihi Paul nih hitin ca a kuat ti si ahcun Khrihfabu chungah zawmhtaihnak a tong. A kum a no tuk i kharuang ah khan midang nih an upat kho lo. I Baibal thiam hna nih an chimmi ahcun zeiruang dah hitihin an zawmhtaih hnga, an nihsawh hnga ti a si ahcun Greek holh in nested timi hi kha Baibal cacang chungah nested timi cu kum 13 kum 13 in kum 17 tiang minung kawhmi min khi a si. Cun neos timi hi kum 30 le kum li in a cunglei pawl khi neos tiah aumi a si i hi Timote chung i a kum an ṭialmi Greek holh hi Nestes ti a si i kum 13 in kum 17 karlak minung a si tiah Baibal thiamsang nih an chimmi a si i a kum a no tuk ruangah Khrihfabu chung i Khrihfa pa a ṭuan tikah an nehsawh ngai. A chim a cawnpiakmi hna kha mino te le city phun khan an rak zawmhtaih ngaimi a si. Cucaah Paul nih Korin chung zongah kan hmuh. Korin cu pakhatnak a ngan 16 a hme 11 ah ahohmanh nih rak zohchuk hlah u. Zumhtlak sal ṭha a si ti kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Paul kha Paul nih Timote kha a kum a no nain zumhtlak a si tuk aw. Na kum a no ruang ahohmanh nih in zawmhtaih hlah seh. Zumhnak thiannak na ngeihmi ah hin zohchun awk tlak na si tuah tiah atu nai i kan rak relmi ca te kha Baibal cacang te kha Paul nih a kuatmi a si. I Titus zong mino te a si i zumhtlak a rak si. Cucu hika ah Titus a ngan pahnih a hme pasarih ah thil ṭha tuahnak lei paoh ah zohchun awk tlak na si lai. Na cawnpiak hna tikah lungtak le biatak tein na cawnpiak hna lai. Soi khawh lo ding tiangin na nunnak na hman lai tiah Paul nih ca a rak kuatmi Paul nih ca a kuatmi vialte lakah mino bik cu Titus le hi Timote hi an si. Filemon hi a kuat ve natein Filemon a kum hi upat deuh dawh dang in Baibal thiamsang nih an chimmi a si i mino tein zumhtlak an sinak kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nini caan ah cu mino pawl kannih mino pawl zong hi mino ah va chia ve ning law nini caan ah hruaitu a si kho lo timi kha ahohmanh nih chim khawh a si ti lo. Cucu Baibal chung zongah hruaitu kum 16 minung, kum 13 minung hrawnghrang Khrihfa upa thim cu chimcawm zumhnak ah a chim kho taktakmi a si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nini caan i mino hna hi cu bantukin zohchunh tlak a si dingmi mino kan si ti kha tuzan lei caan ah vun chim ka duh. A pakhatnak ah Paul nih zeitindah a chim ti a si ahcun na biachim in zohchunh awk tlak na si lai a ti. Hi kan biafang hmanmi pawl hi ruat cio hna u law hiti zapi kan um tikah a nuam tuk phun zakip bia kan chimmi khoika chungkhar in dah a rak ṭhen lai timi khi kan biafang hmanmi nih tuak khawh a si. Paul nih na biachim in tahchunh awk tlak na si lai a ti tikah kan biafang hmanmi a biana ah nannih cu mipem nan si ti bantuk hmangmi kan um. Nannih cu khual nan si, kannih cu ka hin Lai kan si. Korea chung kan hman si ahcun kan chim a si ahcun nang nang cu au na si, nang cu i inai na si, nang cu cu na si. Kan biafang hmanmi te khi biafang hman awk tampi a ummi lakah cu biafang te cu kan i thim hna. Kan Mirang holh in kan chim si ahcun exclusive tukmi biafang kan hman sual a si ahcun cucu a nuam lo ngaimi a si. Inclusive zapi a huap khomi aa dawhmi biafang hna hi zohchunh awk tlak in kannih zong nih hin hman khawh i zuam hna u sih. Biafang vocabulary biafang tampi kan ngei i cu chungah kan i thim khunmi biafang hna hi tahchunh awk tlak an si hna maw ti khi nini caan ah holh ṭhalo tampi a ummi, holh ṭha tampi a ummi, cu chungah kannih nih kan i thimmi biafang te khi tahchunh awk tlak si hram u sih ti hi tuchun caan ah tuzan le caan ah vun chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih zeitindah a chim? Matthai 12 34 chungah rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa chungin miṭha cu a chuah khawh lai. Kaa in kaa nih cun lung chungin a khatmi kha pei a chim cu. Kan kaa nih kan lung chung a ummi bia a chim tikah zei bantuk minung kan si ti kha kan biafang nih khan a langhter. Cucaah zohchunh awk tlak kan hmurka in si hram si ti vun chim ka duh. A nolh ṭhan rihmi cu sawm a me 34 ah hihi kaan chimh hna, nan kaa i a chuakmi bia ruat setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah hitihin ka rak chim tiah a nu bik biaceih ni ah cun na chim te lai. Hi biaṭhalo hna hi zei ruang dah hitin ka rak chim hnga ti kha a hnu bik biaceih ni ah cun na chim te lai tiah Jesuh Khrih nih a rak ti hna. A caan caan ah cun kan thinhun caan kan chim i keimah zong hi kaa ngaihchih caan voi tampi a um. Upa pipi hna lungfahter in bia ka rak chim sualmi a um. Let khawh a si ti lo. Mi lung a rak fak tuk cang. Zei ruang dah cucu bia cu ka rak hman hnga ti khi voi tampi ngaihchihnak ka ngei. Cucu nan nan rak si bal cio hnga maw? Jesuh Khrih nih zei ruang dah hi bia ka rak hman hnga ti hi ni hmanung bik ni ahcun nan chim caan a phan ti lai tiah a rak ti hna. Korea phungthluk ah an ngeihmi cu words become seeds ti an ngei. Bia cu thlaici ah a cang ti. Korea phungthluk ah. Cu biafang cu khual amah phungthluk i an hrilhfiahmi ahcun cu biafang te cu khual a tlawng te. Khual a tlawng i meng thongkhat a tlawng. Cu tikah meng thongkhat a phaknak in pakhat hnu pakhat sin te ah khan a kir ṭhan i a nu cu amah sin a phan ṭhan ee ti. Cucu Korea nih phungthluk an ngeihmi a si. Ni ni caan ahcun meng thongkhat cu chim hlah. USC thawngṭha an chimmi bia an chimmi vialte atu tlawmpal ah kan ngeih khawh dih. Thongkhat a rau ti lo. Minute 2 maw minute 5 maw kan sinah a phan, an sinah a phan ṭhan. Cucu kan bia kha zei bia dah kan hman ti kha a rak biapi ngaingai. Salm 19 ah cun zumtu hna nih cun zeitindah kan chim awk si? Ka lungchung ruahnak le nangmah cohlan awk tlak si ko seh ka bia hna hi mu Bawipa tiah Salm caṭialtu pa nih cun a ti. Kan biafang hmanmi pawl te hi cucu zumtu hna nih cun midang nakin aa dawh deuhmi, a ṭha deuhmi zohchun awk tlak kan hman ding a si ti hi tuchun caan ah kan chim ka duhmi a si. Samuel cu ngakchia tein cu holh ṭha hna cu a hmang. Zeitindah Samuel pakhatnak a ngan pathum a me 19 ah Samuel cu a ṭhang i Bawipa cu a sinah a ummi a bia kha pakhat hmanh vawlei ah a lohlakter lo a ti. Thlet awk um lo bak khin Samuel cu a hmet tein cu biafang hna cu a hman ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Thlet awk um lo, lohlak bak lo, a sawsawh pakhat hmanh a um lo ti kha Samuel a nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kan biafang hna in aa dawh tukmi cawn awk a tlakmi bia kan i ruah tik zongah cucu hmang kho hna usih ti hi tuchun caan van chim ka duhmi a si. Cun na biachim bia nan i ruah tikah khi Laiholh ahcun na biachim na holh rel la ti si. Kan holhnak ah kan holhnak ah zohchun awk tlak si hna usih. Efesa a ngan pali a hme 29 ah bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca san a tlaimi a herhmi thluachuah vanluhnak a petu ding bia lawng kha hmang u a ti. Keimah zong ka si ko, tlawmpal ah zeitindah kan thawk, mi kong ceih kan i thawk. Bia kan i ruah tikah a ṭhami thil, mi ca ṭhatnak san a tlaimi thil a simi bia kha hmang hna usih ti kha vun chim ka duhmi a si. Cun dawtnak na ngeihnak ah dawtnak cu tampi chim awk, hrilhfiah awk a hau lo in ka ruat. Khrihfa cu dawtnak in a nungmi kan si i dawtnak a si ruangah hi vialte minung hi hmunkhat te ah kan ṭhutdir ṭi, Pathian kan thangṭhat ṭi ko hi a si. Kan i dawtnak ah hika ah siaherhmi tete rian lo a ummi si zongah cun chungkhat hna siang ka kai duhmi he tiah a lam nan kawl piak. Dawtnak in aa thawkmi lawngte a si. Cu dawtnak in kan nun tikah dawtnak in aw hihi mi ca ṭhatnak hi vialte a tuahmi hi ti khi zohchun awk tlak in kannih nih kan hmang ve hna usih, thazaang i lak ve usih ti kha vun chim ka duh. Cun kan zia kan za ah mi cheukhat cu a chim thiammi kan um, tuahsernak ṭha ngeimi kan um, Sihmanhsehlaw kan dihlak in biachim thiam hi a ṭha tuk. Aiawh in bia chim tikah biachim thiam cu a ṭha tuk. Sinatein keimah pastor ka si caah pastor rianṭuannak ahcun biachim thiamnak in kan nunnak in hman hin a ngei deuh. Thonghnih kum nga pastor rian ka lut i kum 11 chung ka lut cang pastor rian ka ṭuannak ah. Kan chim thiam lo zongah thil ṭha mi ti kan tuahmi khi khikhi Khrihfabu an i lawmh deuhmi a si. Kan ziaza nih ṭhatnak a tuah a si ahcun chim khawh a hau ti lo, rel khawh a hau ti lo. Evangelist ca ca tu caah cun chimrel khawh khual a tlawngmi hmunkip ka kip i a chimrelmi a si. A ṭha tuk. Asinain kanmah bantuk Khrihfabu hni tiah khoika hmanh a kal lo i Khrihfabu ca rian a ṭuanmi caah cun thawngṭha chim thiamnak in kan nun i thawngṭha chim hi hmual a ngei deuhmi a si ti hi cucu vun chim ka duhmi a si. Thinlung put ṭha, ruahnak ṭha, ziaza ṭha in mi caah zohchun awk tlak si hna u sih. Filipi a ngan pahnih a ne pathum ah kan hmuhmi cu toidornak ngei u, midang duhnak kha hmuhthiam i zuam u. Ziaza ṭha in midang hmuhthiamnak thinlung put ngei u. Peter pakhatnak a ngan panga chungah zeitindah a nolh ṭhan? Nan dihlak in toidornak puan kha i ei dih u. Thinlung put ziaza ṭha in toidornak thinlung put kha nan dihlak in cu puan cu i ei u a ti. Chungkhar ah toidormi pakhat pa hi kan khua kan khua pa hi a thinlung put ṭha tuk an nu a chim kho tuk ah hin vei a chim zei kan ti lai chemput hmanh khi a ling te tin ung ti a chim khomi khi si ve i an pa nih zeitik hmanh ah a let bal lo leh lo ahcun zai peng khawh si lo zai peng khawh si lo cu tikah dahai ti toidor tein um peng tikah cun a zai kho bak lo i toidor te nun nih hin mi vialte chungkhar zong he a kan rem i lungput ṭha ngeih hi midang ca ṭhatnak a si ti hi cucu Paul nih ca a kuat i a duhpiakmi pakhat a si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cun zumhnak kan ngeihnak ah zumhnak kong kan chim ah hin nini caan ah a kan zuamcawhtu thil bak ah ka ruah ngaingai. Khrihfa hika ah zei kan ti lai Kawlram Kawlram chung i Laitlang Kawlram kan phak tikah rawldawr ah thlacam khi ah nang thla vun cam tuah ti khi an i harh ngai. An cam duh sasai lo kha mah tin si ko seh ti lawng te khi si. Mah te vun cam ko hika pawngpang zong hi mah te vun cam ko ti zong nan ti khawh ve mi. Zumtu pakhat le pakhat kan ton tikah cucu kan zumhnak kan langhternak pakhat a si ve. Mah tin vun ti ko ti kha a si lengmang i Ka chim duhnak cu kan zumhnak Khrihfa kan zumhnak khoika kan phaknak paoh ah tahchunh awk tlak in a chim ngammi, a phuang ngammi, a langhter ngammi kan si awk a si ti hi vun chim ka duh. I zumhnak kong ah pakhat te vun chim ka duhmi cu Shadrach le Meshach le Abednego zumhnak te hi a si. Kan theih zungzalmi hi hna kawifa pathum hi An kum hi kum hra in 30 karlak a si lai tiah Baibal thiamsang nih an ti. Mino te an si. I zeitluk in dah Daniel nakin ngakchia deuh an si. Zeitluk in dah zumhtlak an si ti si ahcun a dang Baibal dang kan zoh ṭhan tikah hrilhfiah dang kan zoh ṭhan tikah kum riat an si bak ah hin zumhnak fek tein a chim ngammi an si an ti. An zumhnak Pathian an zumhnak kha a phun an zakip zu le sa in an cenh hna kha siangpahrang hna hi cucu nan tuah lai tindan chung tindan an kai i training an kainak ah khan zu le sa special in an chiah piak hohmanh an um lo sal cannak si kha kan zumtu zong an um lo nain Pathian an zumhmi hmai ah cun fek tein an dir an pum zong an i thuar nuam lo an zumhnak kha fek tein an dirpi tikah Cucu Pathian nih an nunnak ah khuaruahhar in rian a ṭuan, thluachuahnak a pek ti kha kan hmuh khawhmi a si. Tunai ka biahram ah ka chimmi kha Buddhist zumhnak, Khrihfa zumhnak pahnih Kawlram ah cun cuai kan thlai peng. Kannih nih Khrihfa mi nih he tiah Kawl lei ah kan kal i mission rian kan ṭuan. Annih an rak ra i phaisa tampi hmang in Nakala sianginn hna an phuan. Phunzikip ah kan hlut i he tiah an rak ṭuan ve. Hodah aa tei tei deuh ti kha ni ni caan ah Laitlang Kawlram ah kan i zuam cuahmah lio a si. Hi lio caan ah na zumhnak fek tein ka zumhnak fek tein a dir a hau. Cucaah kan zumhnak ah zohchunh awk tlak kan kan hmete Shadrach, Meshach, Abednego cu kum riat hrawng an si khan zumhnak fek tein an rak dir cang i kannih hi cu a let tam tuk in kan upa i zeitluk in dah kan zumhnak a fe ti kha ni ni caan ah a kan zuamcawh cu thil a si rua tiah ruahmi a si. Cun a dang a chim ṭhanmi cu thiannak ah tahchunh awk tlak na si tuah a ti. Thiannak tiah hika a chimmi cu Timote cu tlangval a si i sek ah thiannak va ngei tiah a chim duhmi a si. Nihin ni caan ah Western ni nitlaklei le nichuahlei kan nunphung hi aa dang tukmi a si. Nan theih cio ko, kan theih ciomi a si. Nitlaklei Western ahcun an nunphung ah zeiti paoh in sex zeihmanh a rel lomi an si. Asia nichuahlei cun sex zeihmanh a rel lomi nunphung a ngeimi kan si lo. Cucu mino nan sinah chim ka duh. Thiang usih. Timote pahnihnak a ngan pahnih 22 ah tlanval lio pumsa duhnak kha zaamtak i zuam hna u a ti. A zaam bak in zaamtak dingin Timote kha Paul nih ca a kuat. A caancaan ahcun Laimi cu zaamtak cu chim hlah, phaisa in kan cawk. Thideng in rian kan ṭuanmi in phaisa in kan cawk i kan zaamtak nemmam lo. Ninni caan ah mino hna nih cucu zaamtak a si. Joseph cu a zaamtak khawh. Potiphar nupi nih he tiah dawh len i a dok kho lo. A zaamtak khawh. Ninni caan ah zaamtak kan sawm hna. Kan nunnak ah thiannak in kan pum hi hmang hna usih ti kha vun chim ka duh. Kan nunnak ah zuamcawh awk zuamcawhnak tampi a um. Ninni caan ah kei nih cun ka chim kho lai lo. Zuamcawhnak tampi a um. A khat hi chungah zeidah kannih nih kan lehrulh hna lai ti hi zeitindah hihi kan lehrulh hna lai? I ralpi pahnihnak lio ah England i Prime Minister cu Churchill a si. Churchill ral a thawh tikah Churchill nih zeidah bia a chim? Nothing to offer but blood, tear and shit. Zeihmanh hi kan herhmi a si lo hi raltuknak ding caah. Kannih nih kan herhmi cu na thisen, na mitthli, na thlenti hihi lawng hi kan herhmi a si tiah Churchill nih England mi vialte mino pawl kha a rak ti hna. A kan zuamcawhtu thil hi pakhat pahnih te tunai ka rak chimmi kha hi vialte chungah hin kannih nih zeitindah hi challenge vialte hi zeitindah kannih nih kan lehrulh lai ti hi kan sawm hna. Cu chungah mino hi a sawsawh in kan i tuak lo, aa tuakmi zong kan um lai. Nu le pa nih paw sorry Timote a met lio i a met a kum a no deuh lio i Efesa khua nih an rak zawmtaih bantuk khan thil a tuakmi zong kan um lai. Zeitindah a si tiah tahchunhnak pakhat vun chim ṭhan ka duh. Jesuh Khrih Johan a ngan paruk a hme pathum ah Jesuh Khrih cu tlang ah kai a zultu hna nih an zulh. Cu tikah zanlei a phan. Jesuh Khrih nih hi hna pawl a rah mi mi, mi tampi nih khan rak zulh. Cu tikah hi hna pawl pek ding ah hin zeitindah zeidah kan ei lai? Mui a phan cang zeitindah kan tuah hna lai? Cu tikah Philip nih khan a hi hna pawl ei awk caah hin changreu an tam tuk tikah changreu zahnih man cio hmanh an i za lai lo hi ta a hau. Cu tikah Andru nih a timi cu a hi ngakchia pa te nih bali changreu hlum nga le nga fa te pahnih aa ken hi te hi ta kan hman ko. Hi zong hi zeihmanh a si lai lo tiah a vun ti ṭhan. Cu tikah Jesuh Khrih nih cu ngakchia pa changreu hlum nga le nga pahnih cu aa lak Pathian sinah thla cam a phawt i minung thong nga rawl a dangh hna. Cu hlei ah an khim dih hnu an sei hlei hnih hei ti ko seh fawinak in sei hlei hnih a hlei. Minung thong nga khim tein a eitertu khim tein a petu cu mino pa nih aa ngeihmi a chungchung a si. Nihin ca cu chim ka duh. Khrihfabu vialte kan damnak mino nih kan i ngeihmi kan nunnak kan chuncaw kan pum kan thazaang kan ṭhawnnak kan i ngeihmi te kha mipi an damnak si. Khrihfabu an damnak si. Minung thong nga khim tein rawl an laknak cu mino pate ngakchia pate nih aa ngeihmi te kha si. Cucu ni ni caan ah mino na cungah a um ka cungah a um i ngakchia pa nih ka siang lo tiah chia selaw kha hna vialte kha rawl ei loin mangṭam in a um hnga ding khazan kha riak ding an si. Cucaah kannih nih kannih mino kan thazaang vialte Khrihfabu ca sian loin khua le ram ca sian loin kan chiah ko a si ahcun mangṭam in Khrihfabu an um lai, kan miphun mangṭam in an um lai. Jesuh Khrih nih a lak duhmi cu mino pa thengte kha si, tarpa ta si lo. Cucaah Khrihfabu chungkhar ah mino kan ṭhawnnak, kan thazaang Jesuh Khrih nih hman a kan herh, midang khimter a kan duh. Hihi a kan zuamcawhtu thil ah pakhat a si rua tiah ka ruahmi a si. Mino zeitluk kan no, zeitluk in kan nun hi a biapi lo. Abel cu a u Kain nih a thah i caan tawite lawng a no manh. Sinain a no lio caan te a tuahmi Pathian a lung a ton. A u nih a thah. Caan tawite lawng nunnak caan a hmang. Asinain a tuahmi thil ah Pathian lungtongmi fapa a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kannih hna zong nih kan no lio caan i caan kan hmannak vialte sunglawi tein hmang hna u sih. Khrihfabu zong nih a hman zia thiam hna u sih. Naaman ralbawipa damnak a petu cu Elisa a si. Cu damnak ding ca i cu sinah va kal Elisa sin va kal law thla rak i camter law na dam lai tiah a chimtu cu a sin um ngakchia nu te si mino te si. Cu ngakchia nu te bia Naaman nih a ngaih ruangah Naaman cu thinghmui zawtnak in a dam. Ah, nih cu mino an si zeihmanh thei lo an chimmi cu tiah upa nih ti hna hna usih. Hi chungah thil ṭha tampi a um maw? Kan damnak a si maw? Kan ṭhawnnak a si maw? Ti kha ruat ṭhan hna in Naaman ralbawipa a damnak cu a sinum ngakchia nu te ruangah a si ko. A lam a chimtu cu ngakchia nu a si. Cucaah ni ni caan ah Khrihfabu chungah kan zatlang nun ah zuamcawhnak tampi kan ton lio caan ah mino hna hman thiam, kan nunnak hman thiam i zuam hna usih. Cun ka sia herh ngaimi atu ah media hika kan phan i media a ṭha tuk i Facebook a ṭha tuk. Facebook kan deh dan hi zei kan ti lai kan hnulei ah Ukhre zong nih a vun chim. Kei cu tukum chung Facebook nakin Bible carelnak caan ah tam deuh ka hman lai a ti tikah Pathian sinah saduhthah a si a ṭha tuk. Khi kan herh leng tiang khi mino hna zong nih caan kan kan hman rua tiah ka ruah. Kan herh tiang cu ṭha tuk na ti kan herh leng tiang cu ṭha rua lo ka ti. I zeidah kan herh deuh timi kha India cu vawleicung ah ram democracy ram nganpi a si. India India cu an rum ngai, minung zong an tam. I media ṭha, telephone zakhat ah 60 nih telephone an ngeih. Asinain zakhat ah 30 lawng nih zunput ṭha an ngei. Telephone maw kan herh deuh zunput? Ni ni caan ah Facebook zong hi kan herh tuk, a ṭha tuk, kan herh leng tiang cun hmang hlah usih ti khi a kan zuamcawhtu thil vialte zong hi ruat ṭhan hna usih ti hi vun chim ka duh. Chim awk a tampi lai. Sihmanhsehlaw hi vial hi kan chim khawh tawk siseh law kan nonak zong hi kan upatnak zong hi Pathian sinah zohchun awk tlak kan nuncan kan ziaza kan thiannak in zumhnak kan ngeihnak in Pathian caah midang caah mi vialte caah zohchun awk tlak si hna usih ti kha tuzing caan ah tuzan lei caan ah kan chim khawh tawk siseh law a ṭhami um si cu Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.